Kardom, normally. Pini, nedak, Taralangso, ingdeng 51, mate, Sir Talin, katalon, an asengkan, kapejut, asengkan lo. Lasi labangso Karbi Youth Festival mate Karbi Riso Nimso Rong Aje ladak katalon along akaprek kaprek akhei mate Karbi Anglong along kedo akhei barim pen chenglok akaprek kaprek akhei atum do. Lasi non ladak Ethnic Sub Committee along labangso non dode sangse amethang methang ahem kachikim mate amethang traditional ahem kachikim non malom dode sangse lo. Lasi ladak hong 51 labangso Karbi Riso Nimso Rong Aje along nangkachepate dun atum do-an lapen ke dak Ethnic Sub Committee along amethang ajati, amethang pindeng sumpot pen chenglok, kethip kardeng lahai kadokave kachepeklang adim dode sangse atum non klembom longlo. Lasi ladak Ethnic Sub Committee along kechengsi ladak Adivasi atum ahem si dolo, lapen ke Gurkha ahem abang lo, anpen ke dak Meitei mate ladak Manipuri atum ahem dolo. Lapen det ke ladak Mizo atum ahem dolo. Mizo atum ahem det ke Khasi atum ahem dolo. Khasi atum ahem tangdet ke dak Mantai speaking mate Shyam atum akhei atum ahem kimbomlo. Lapen ke lason thakthak si ladak Mantai atum ahem tangdet ke ladak Tiwa ahem dolo. Tiwa ahem lo. Nobaro si pulo. Lapen ke ladak Tiwa ahem tangdet pen ke non Rengma Naga. Rengma Naga atum ahem. Lasi Rengma Naga atum ahem tangdet ke ladak Karbi hemtun kim ponbomlo. Lapen ke Karbi hemtun tangdet ke Dimasa ahem. Nodrang pulo. Lapen ke Nokpante pulo la na, Garo atum ahem lo Nokpante puke. Lasi Nokpante det Garo ahem det ke Boro. Boro atum ladak Karbi Anglong along kedo Boro atum ahem lo. Lapen ke Boro atum ahem tangdet ke ladak Kuki atum ahem. Kuki atum ahem dolo. Kuki atum ahem tangdet ke Thengal Kachari. Thengal Kachari atum ahem lo. Thengal Kachari atum ahem tangdet ke Hmar atum ahem lo. Hmar atum ahem tangdet ke ladak Chakma atum ahem dolo. Lapen ke Chakma atum ahem tangdet ke ladak Mech Kachari. Mech Kachari atum ahem dolo. Lasi dak kadokave pangrumpet penang an ladak akhei atum dolo. Lasi lata isi kachoro nangji Karbi Cultural Society atum aphan. Non lapuson Karbi Youth Festival lake Karbi atum det le festival kalilo, ladak kadokave jeng jati atum do-an tame isi Rong Aje lo, lasi lahai kadokave atum tame labangso Rong Aje aphan ahirjume dolo pusi non apor neli ningje ponlo. Ahok kethan pon me labangso Karbi Riso Nimso Rong Aje lake kadokave akhei aphan si non thek pon longlo. Ladak Taralangso Karbi People Hall along, Diphu arongsopi along ladak isi thedung adim lo. Lasi la one of the oldest and the largest ethnic festival in Northeast India. Lasi labangso a festival, labangso Rong Aje along kadokave tame nangkelangdun petji aphan si neli chohang ponlo. Athe ajahak atum akhei ahem nanglitum theklongle pin atum ta dolang tahai. Lasi latum kaprek kaprek akhei tame ladak chepaklang doji. Lasi nangtum langdam tame labangso akhei Dimasa atum ahem kosonsi kedo kethak ma, kopisi kedo ma hem arlo. Adivasi atum ahem ta kopisi kedo ma, Manipuri atum ahem ta kopisi kedo ma, koson a-dress kachingthang pe ri chenglok kadokave lahai kopisi kedo ma, Mizo atum ahem, Khasi atum ahem tame koson ma kedo kethak lahai nangtum thek pon longpo. Lapen ke Khasi atum ahem nangtum jado pu nangtum cholongji lake. Khasi atum special dish lo. Lapen ke Mantai atum ahem tame arlo kopisi kedo kave nangtum thek pon longji. Tiwa ahem ta asonlo, alangtum kedo kethak koson ma nangtum thek pon longji. Lasi kaprek kaprek ahem yo. Naga Rengma atum, Goro, Boro, Garo atum, Kuki atum, Hmar atum, Chakma atum yo. Nangtum Chakma atum ahem thek pon longle tahai. Sitame nangtum dak Taralangso along klam along Karbi Youth Festival along nangtum vang-ikra, nangtum lahai kaprek kaprek akhei atum kedo kethak ahem arokom koson ma nangtum thekpon longji. Lasi nangtum vang-ikra nanglangdun tha labangso Ser Talent kapejut asengkan mate ningkan 51 labangso Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon along nangtum alir alon bolon acham pen nangtum pira mesen me-et kapechun thekji aphan nangtum aphan rat ahirjume akenangsot pusi non apor neli chiningrilo. Lasi vang-iknon, vang-iknon, kardom.